We get one better, better oga wey sit down with us here this morning. Na Oga David Anyaele, wey be the executive director for the Center for Citizens Living with Disability. Oga, thank you very much say you join us this morning. Thank you for bringing me. May I come dey here with you now? E good say you decide to join us. Make we discuss this thing. We know say yes, so this celebration of this International Day for People Living with Disability na December 3rd, na e happen. And we say, okay, make we even talk about this thing for Naija as e be. We know say different things dey shele. They don even pass some kind bills wey still never dey in process. Make we start from there. As Oga Patapata inside this conversation wey we dey so, how you wan take talk about this thing for the situation wey Nigeria dey and how they dey take care of people wey dey live with the disability? I dey happy. I happy as I dey here. And the thing be say, una don dey enter, dey join, make everywhere dey inclusive. Yes. This una studio dey inclusive. Yes, so. As I dey come, I just dey smile. Correct. If you're on wheelchair, you go just enter, no wahala. Correct. So that one alone, the thing impress me. Say I go greet una oga, tell am say I dey hail, say we recognize. Thank you. Say una dey do well. Thank you. The thing wey we dey preach be say everywhere where people dey, make we get access. If you enter, make I enter. No be say that time wey una dey upstairs, wey if somebody dey on wheelchair, the person no fit enter. No fit come up. If person wey get crutches, the person no fit enter. But the thing wey una don do now, if person wey dey crutches, if the person go enter, na im be say this our law, e don dey work. Na so. Na so. Na so. We see, we get this bill now. We struggle for 18 years. We pass, government pass am. President Muhammadu Buhari sign am into law. And President Muhammadu Buhari also, he don set up commission, special office wey go dey help dey manage matter wey concern people wey get disability. So we are, na our thinking that this office, e go dey do the work wey e suppose do. Yeah. If you know say disability na big thing for Nigeria, even though government no dey do the thing wey they suppose do, na big thing be say every community get person wey get disability. Every street get person wey get disability. Yes. The thing wey dey pain us be say the people wey dey work for government no dey think say their life matter. They no dey think say their life matter. Even they themselves wey get disability, wey dey for government, dem dey shade themselves. They no dey wan, you know, solidarize. Say, ah, na we wey we dey talk o. So because they don't want people to see them to say, oh, they get disability. So then they form say they no get, even when they get. Even for their house, their own children get. They go put am inside one room, lock am. They no go bring am out, because they no go bring am out because they no want people, make people shame them. Wetin dey shame for disability? There is nothing dey shame. Anybody fit get am. That you get am, no be say anything happen to you or whatever. Na because na how life be. Yeah. Just as you dey walk on the road, you hit your leg for ground or for stone. Na so disability dey come. So no be say you dey do toto gaga. Say, ah, wetin be my own? Say I no fit get am. Even former presidents for this country get am. General Ibrahim Babangida, the man get disability now. Wetin be that man name wey be senator? David Mark, he get disability. Senator Bello Gwarzo get disability. I dey talk the people wey dey for high, high places. Yes, front of government. Even Atiku get time wey him get disability, wey him go abroad, wey him dey on crutches. Na disability. Even Yahaya Bello for Kogi State, e get time wey him get disability, him get accident, him dey go with crutches. So when we dey talk disability, make people no dey form. E no be form form thing. But we thank God say this bill dey, government for federal don dey try make they make sure say they implement am. Even at the National Assembly, Oga Gbajabiamila, wey be speaker, he set up, you know, ad hoc committee on disability. So if you go to House of Rep, there is a standing committee of the House of Rep that is dedicated, wey the thing wey they talk na disability. Na then they check their budget, their anything wey dem dey do to make sure say all the thing wey people say we don lose, say they no go lose again. Okay, so, Oga, e get one thing wey be say dey worry my mind concerning this disability. If you find out, follow the theme for this year own, wey get to do with inclusiveness for, you know, to bring people wey dey disabled join together, you know, make sure say dem follow leadership and all of that. You go talk say in terms of leadership, the Nigerian democracy don involve people wey dey live with disability for inside leadership? No, you understand? If we never join them, wetin be the problem and how e go fit happen? Because una sef follow, and people wey dey live with disability, as you talk, e fit be anybody. Dem sef dey contest election, dem sef dey vote for election. So how dem go fit dey inclusive for leadership? You see, political parties wey dey for Nigeria, they no dey include people with disability. Na only few political parties get provision for their constitution for people with disabilities. Last 2 weeks, we dey hold meeting for IPAC, Inter-Party Advisory Council. Dey tell them make them open space, you know, for people with disabilities to join. So at that meeting, we discuss, we agree that they are going to open space, make people with disabilities enter. In particular, here in Lagos State, where we dey, because we engage them here in Lagos, the chairman of IPAC and all the 17 member parties wey dey involved for IPAC, except one party wey no come. You see, other one wey come, they were there. We, all of us agree say people with disabilities go enter leadership. People with disabilities go be part of the thing wey dey happen for their party. Because that one na the first thing first. But the another thing be say, these political parties, they don't even understand wetin be disability. You understand? You no go accept thing wey you no understand. Yeah. The thing wey we agree be say we are going to build their capacity for them to understand say that we get law. Even here in Lagos State, we get law wey say if you dey do political party activity, say you go ensure say people with disabilities participate. And wetin dey make people with disabilities make dem no participate? Na stigma, this discrimination. Stigma, discrimination, yeah. Oh, the meeting wey we had with IPAC, we bring together people with disability wey don try make dem join political party. They share the experience. One of them say him go political party office, say him wan join. They ask am say wetin him come here come do. Say they no get money to dash am. Hey. Because the thing wey political party people dey do be say, when they see a person with disability, the first thing wey go come for their mind, you come beg for money. Na, they come collect, yes. Even a politician wey no even get. If you see me now, him go think say I come beg money for am. E get one politician wey dey for National Assembly. He be member of Senate committee chairman. We write to the man say we wan show you data wey we don get wey concern the committee wey you dey head. Immediately he see our letter, he say he no go see us. Say because say we come beg money for am. The same thing dey happen for governors. The same thing dey happen for even House of Assembly members. So wetin we dey do now, just as we dey do for now, awareness. Okay. Say political parties, dem go open space. That place where they dey do meeting, make una make sure say if person on wheelchair come, he go fit enter. You understand? If person on crutches come, make una create space, make him enter. Make una no lock am. Fair people wey dey work for una reception, make you no dey think say people with disability come beg money. Come beg. True. If una dey do campaign, check that una constitution. Wetin your constitution say for people with disabilities? If your constitution no get open, where we go get elected member wey go dey represent people with disabilities direct, make una clean am, add am. Say we go get office for a person with disability. Just as una dey get women leader, youth leader. Yeah. Na im be the inclusiveness wey we dey talk about. When una get disability leader, you get one political party wey get am. Yeah. You understand? Well, that political party, they get am from ward. One party told us, when we do that meeting, say they get office for 1,250 persons for disability. Oh. And those spaces dey available. It's there, say because from the ward, they get space for person with disability. At the local government, they get space for person with disabilities. At the state, they get space for person with disability. At the national. So if they calculate them across Nigeria, over 1,000. He say over 1,200 office. But this political party, they no go talk am. They no go talk am. So because they no go talk am, people with disabilities no know. Nobody go know. All right. Because of time, Oga, we go need to wrap am up for here. But we thank you say you come follow us talk this matter today. At least you don give us the insight and why government need to even include, we need to focus on this inclusiveness of people living with disability. Because as you take talk am, e good say the laws and the bills don dey passed, but na implementation now Na him be the thing. But e good say you join us to discuss this one. And Oga David Anyele, wey be the executive director for the Center for Citizens wey dey live with disability, na him come follow us talk today on top the show.